Iyo, topik bona lagu nan bagiah malam kini di Mega di Sorahan. Bana bitu, siang kami poi cako baduo lai mancari hiburan di siko kok lai taubek malam kini. Bitu bana, Pak Pendra, saudara. Lanjut. Kalau nyo sopir oto, denai paham bana. Dan adek Bang Hendra, denai bakato. Beko sampai di rumah, bini lah lalok sajo nan laki indak. Oi, diobehannyo. Ha, ha, rancak bagurau dulu. Ap, kato manjawek gayo masambuik banah malam kini, nan di sabalahnyo Bang Hendra banah malam kini ko Mega nan pakai sarawa pendek, wah, nan bolah kamari, Abang F banah tasabuik namo. Yo. Lah 2,5 tahun pulo baliau lalok tantang jambu ko. Kalau Bang Hendra lai masih iduik banyak. Disangko cako dah mangicuah di kalua rumah. Oi, dek basirawa pendek, onde kaluanyo. Basirawa pendek, oi, dah indak baa, jo lutuik uda, awak nan ido. Ha, ha, ha. Oi, mintak tolong pulo dak karim ka Bang Heru. Lai dak dipagarahan dek Bang Heru malam ko. Elok dak karim sajo, nan baik adek nai, tibo di rumah beko, pecek adek nai. Ku pulang malam karena tak tahan mencari hiburan di luar rumah. Asik. Salah ka Bang Indra, dosa ka Abang, bila Abang tak lagi setia. Semua Abang lakukan untuk pelarian, agar istri Abang sadar. Oh, sayang. Bagaimana aku, bagaimana aku kan betah di rumah baru. Setiap pulang kerja, dia tiada. Jangankan menyambutku dengan senyuman yang secangkir air putih pun tak tersedia. Ya, silakan kami ada berdua, Bang Dodi, sama Bang Dodi. Bang Dodi, kekaikan. Onde dek Bang Doni, rancak ka dalam dah. Bianda lamak dah, yo gurau kito. Carai sahari bang, badan mandang bang, apo lai carai untuak salamonyo. Ya, Bang Dodi, baiklah, habis itu, selamat datang. Suami yang mana? Samo yang ada teh. Iyolah, den Ra, baitu pulo sato jo Daep, lah panjang pulo ka lagu nan iko. Kama lagu lai, Abang Heru? Bang Karim baitu pulo. Bang Doni ko bakana lagu sato jo Bang Indra pulo nan baru tibo. Ya. Aku titipkan. Tasorong bajak ka batu. Ah, tasorong bajak ka itu. Lagi dulu, kada Lagu rancak, urang Borian tau lagu-lagu. Ah, asik. Abang mau panjang-panjang je nanti. Aja.